ХӀара нохчийн маьждиг ду. Иштта Заркъахь ду вай. Нохчий хьабаьхкича хӀокху Иорданехь, кхуза юрт охьахевшича дуьххьара дина маьждигашех цхьа маьждиг ду хӀара. ЧӀогӀа шира хьалхалера маьждиг ду хӀара. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ӏабдуллахь, Ӏумар, иштта вай махкахь лаций, кхуза Ӏаш долу шайн гӀиллакх-гӀуллакх довзуьйтуш, шайн Ӏадат довзуьйтуш, дистхила, вистхилий ши и? ТӀаккха, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим. Шунарш дагӀе хьалха нохчий. ТӀаккха Иордане Ӏаш нохчий къам ду. Хьалха вай дайша хьабаьхчахьана дуьйна, алхьамдулиллахӀ, мотт ларбина вай, гӀиллакхаш, шайерг хӀума ларйина вай, хӀинца долуш ду и хӀумаш. Шуна са хьийза иштта, Ӏумар Масаев санна иштта, веза хьаша хьавена иштта, хазахийтар кхунна. Иштта шу шадерш кхуза хьадагӀа хьал, кхуза кхий дика, кхий хаза хир дара. Вай шуна мел сагатдо шуна хаахьа, бат хьадогӀур дара шу. Иштта даймахкана шуна, цигахь Ӏаш болу нахана, махкахойшна чӀогӀа сагатдо оха. ТӀаккха кхидӀа, Раисан, Дела реза хила, салам-маршалла ду. Иштта вайна тергал йина, Дела реза хила цунна. КхидӀа иштта даймахкана сагатдеш, иштта Ӏаш бу кхо. Дера ду. Цига даха лууш, цига даха ойла йолуш. Дала мукъалахь, тхо ма-дарра, Иорданехь, вай ма-дарра Ӏийр ду тхо, и мотт ларбеш, и гӀиллакх ларбеш, иншааллахӀ. Шуна сагатдеш Ӏийр ду тхо, Дала мукъалахь. Даймахкана, махкахойшна Ӏумар дийцина, цхьаъ ала. Ассаламу Ӏалайкум. Салам-маршалла ду хӀокху Иорданера. Ӏумар Масаев вара сайга вистхуьлуш. Иштта бохуш вара Ӏумар, салам дахьийша ду Раисас, тӀаккха аса салам дӀало хьайга, Раиса. Делера салам-маршалла хила хьуна, Иорданера даггара мерза салам-маршалла ду хьайга. Хьуна чӀогӀа даггара баркалла ду, ахь иштта вай даймахках лаьцна, иштта и видеош йохуш, YouTube чу кхуьссуш, чӀогӀа хазахета тхуна, иштта балане кхочуш хӀума ду, делахь чӀогӀа хазахета. Иштта хӀума ду-кх, хӀокху Иорданехь Ӏаш ду вай хӀокху бухахь. Шу хьадиъчий шуна хаза хьошалла лелор ду оцу Дала мукъалахь. Даймахкана а сатийсаш латташ ду вай, дера ду-кх. Цхьа а хӀума дицдина а дац, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, Ӏедалш, ша дерг Ӏалашдеш Ӏаш ду вай, алхьамдулиллахӀ. 118 шо ду вай хӀокху. Вай дайша хьабаьхкина хӀокху Иордане. ТӀаккха и мотт а ца бицбина вай, гӀиллакхаш дицдина вай, алхьамдулиллахӀ. Доккха хӀума ду-кх и мотт ларбар аша, дон, моттан дон сий дар а, тахана нохчийн къоман дозалла ду-кх и, шен мотт ларбеш, шен махкана гена, дукха генахь дон Ӏаш ду шу, Дела реза хуьлда шуна. Вай массарна амин. ТӀаккха чӀогӀа баркалла ала луур дара суна Раисага, иштта дукха гуттара а иштта Иорданехь Ӏаш болу нохчаша лаьцна видеош йоху цо, чӀогӀа баркалла ду хьуна, Раиса. Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла шу иштта. Амин. Мел шуна кхочу и бала, Дела реза хуьлда шуна. Ахь цӀа дахка, ДегӀастана дахка лаьий шуна? Дера лаьа. Дала мукъалахь. Марша догӀийла шу. Сатийсаш Ӏаш ду-кх вай. Марша догӀийла шу, даиман до марша йогӀу сан Нохчийчуьра хьан, Дала мукъалахь. Массо а хьошалла лелор ду Дала мукъалахь. Хьошалла ца аьлча а, вашалла лелор ду аса Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Дала шен дуьхьа дойла вай гергарло а, вай лелош дерг. Дала дуьненахь а, эхартахь а дика деллачарах а хуьлуьйтийла вай. Амин, амин. Ассаламу Ӏалайкум. Марша Ӏойла шу массо а. Амин, АллахӀ.